Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала аьлла аьлла хьадис далийна вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: шен лайна цхьа къа дан лиъча, цхьа Ӏеса хӀума цо дан лиъча, цо малайкашка олу, цуьнан белшаш тӀехь долуш долу малайкашка олу: дӀа ма язделаш иза. И къа дӀа ма язделаш цунна, и къа цо даллалц, олий. Цо и къа дахь, цхьа гӀо бен дӀаяздеш дац цунна. Хьовсийша, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Амма Дала боху тӀаккха кхидӀа: шен дуьхьа цо и Ӏаддитахь, и къа дар цо шен дуьхьа Ӏаддитахь, цхьа дика язделаш цунна. Нагахь санна шен лайна цхьа дика болх бан лиънехь, и дика болх бан цунна нийса ца делла-кх цунна, я ца дан делла цунна, я нийса ца делла цунна, амма и дика болх бан нийят хилла-кх цунна. И хиларна цхьа дика дӀаязделаш шен лайна. Нагахь санна и дика цо дан а дахь, 10 дика дӀаязделаш, цул тӀаьхьа ша иза 700-га совдоккхур ду цунна аьлла.